Cześć, witam Was serdecznie w pozytywnej kuchni. Jestem dzisiaj w Nowym Jorku w piekarni Baby Cakes New York City. Jeśli ktoś z Was jest wielbicielem, tak jak ja, filmu pod tytułem My Blueberry Night, czyli w Polsce znanym pod tytułem Jagodowa Miłość w rolach głównych Jude Law i Norah Jones, to na pewno część z Was może wiedzieć, że na potrzeby tego filmu, na plan zdjęciowy słynne ciasto z borówką amerykańską oraz inne wypieki dostarczała właśnie ta piekarnia z Nowego Jorku, czyli Baby Cakes New York City. I ja dzisiaj postanowiłam, że spróbuję właśnie tego słynnego ciasta z borówką amerykańską i okazuje się, że niestety, pomimo tego, że jest sezon na to owoce, nie ma go w tej ofercie. Oprócz tego chciałam Wam pokazać też, jak ta piekarnia w środku wygląda. Jest to taka malutka, naprawdę lokalna piekarnia, która mieści się w dolnej części Manhattanu, niedaleko Chinatown, gdzie mieszkam. No niestety nie ma takiej możliwości, nie pozwalają filmować i robić zdjęć w środku, ale mogę nakręcić do Was filmik na zewnątrz. Pokażę Wam, co sobie tutaj kupiłam. Ostatecznie zdecydowałam się, że kupię ciasto bananowe z kawałkami czekolady, że kupię ciasto z truskawkami i z kremem, a do tego jednego muffina w kolorze Red Velvet. Moi drodzy, można tutaj dostać ciasta dla alergików, wegańskie, takie, które są bardziej albo mniej słodkie. Można tutaj dostać ciasta bezglutenowe, słodzone syropem z agawy. Polecam Wam spróbowanie, bo jest to myślę ciekawe doświadczenie. Jeść właśnie w takim miejscu, które jest znane w pewnym sensie, chociaż nie wszystkim na całym świecie. Pozdrawiam Was też serdecznie. Zobaczcie, skoro nie mogę Wam pokazać, jak wygląda ta piekarnia w środku, zobaczcie chociaż, jak ona wygląda z zewnątrz i jak tutaj wygląda cała okolica. Zapraszam Was też serdecznie na mój drugi kanał Sprytna Dorota na YouTubie oraz na dorota.in po więcej moich relacji z podróży do USA. Tymczasem trzymajcie się ciepło i trzymajcie kciuki, żebym za bardzo tutaj na tych wszystkich ciastach, które sobie pozamawiałam, nie przytyła. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!